Pada kesempatan kali ini, kita akan melakukan latihan napas dalam dan batuk efektif. Tujuan latihan ini adalah untuk mengurangi nyeri, mengurangi sesak napas, mengurangi penumpukan dahak dalam saluran pernapasan, dan membantu melatih atau mengembalikan pola pernapasan yang baik dan benar. Latihan napas dalam. Berbaring atau duduklah tegak di tepi tempat tidur. Pusatkan pikiran kepada pernapasan Anda. Letakkan tangan kiri di perut tepat di bawah tulang rusuk Anda dan tangan kanan pada dada Anda. Tarik napas dalam-dalam dan perlahan lewat hidung, lalu hembuskan napas lewat mulut secara perlahan. Saat tarik napas, usahakan dan rasakan perut serta dada Anda mengembang. Dan saat menghembuskan napas, usahakan perut serta dada Anda mengempis. Lakukan latihan pernapasan ini sebanyak 10 kali secara perlahan. Usahakan agar pernapasan Anda lancar dan teratur. Latihan napas dalam ini akan lebih baik bila diakhiri dengan latihan batuk efektif. Latihan batuk efektif. Duduklah dengan nyaman dan condongkan tubuh sedikit ke depan. Letakkan bantal pada pangkuan Anda dan condongkan badan Anda ke arah bantal tersebut. Tarik napas dalam-dalam dan perlahan lewat hidung, lalu hembuskan napas lewat mulut secara perlahan. Saat tarik napas, usahakan dan rasakan perut serta dada Anda mengembang. Dan saat menghembuskan napas, usahakan perut serta dada Anda mengempis. Lakukan latihan napas ini sebanyak 10 kali. Selanjutnya, tarik napas dalam-dalam, tahan napas selama 3 detik, kencangkan otot perut, lalu batukkan sebanyak 2 kali. Beristirahatlah dan ulangi sekali atau 2 kali jika Anda tidak mengeluarkan dahak. Selamat berlatih dan tetap semangat.